E campaña ta hiba e nomber e biaha aki, Bo Cas, Tuma e Prome Paso Awo. Cu e campaña aki nos ta trece diferente posibilidadnan pa cliente y locual cu nos ta bay ta ofreciendo tambe cu e campaña aki sigur ta e advisorsnan cu nos tin, mortgage loan advisors, cu ta bay specifica e clientenan tambe kico ta e pasonan cu nan tin cu tuma, yuda nan, guia nan den tur e stapnan cu nan tin cu tuma pa nan por logra yega na nan cas. Tambe nos ta bay tin premionan cu clientenan tin posibilidad pa gana premionan cash te cu 15,000 florin. Nos ta bay tin interesnan atractivo, nos ta bay tin un tempo di financiamento te cu 30 aña. Nos ta bay tin tambe experto di seguro cu lo bay duna informacion total ariba e parti di seguro y nos ta bay tin notarisnan tambe presente cu lo bay duna tur e informacionnan, tips and tricks, kiconan ta e pasonan cu mester tuma ora di cera un hipoteca. E sesion akinan no ta bay ta solamente pa duna informacion, pero mas cu tur cos pa motiva, duna un experiencia y motivacion, paso pa hopi hende, hopi biaha, e ta un paso nobo, un paso desconoci, pero nos ta pa bay guia full e proceso akinan. Lo ta bay tin ariba 18 full e sesion akinan ta dia 18 di april. Ta bay tin un sesion cu ta cuminsa 9:30 y uno cu ta 1 or. E ta dura total di 1 ora y mei. Y despues di esaki, tur cliente tin e posibilidad cu por haci un afspraak y lo por tin un afspraak cu un advisor di hipoteca mei ora pa su situacion personal. Dus nos ta yama tur hende, invita tur hende pa inscribi pa esaki, pasobra e cantidad di persona cu lo por asisti na e sesion akinan lo ta bay ta limita. Lo por haci esaki via nos website www.arubabank/bocas of por scan tambe e QR code. Dus nos ta yama un nos ta haci un invitacion na tur persona pa bin e dia akinan cu ta april 18.